Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav quas dlawg na, uas cov saib suav dlawg. Zoo sab hnub no kuv los ntsib suav dlawg nyob rau saum huab saum cua. Hnub no ces kuv mus yuav me ntsis khoom coj lug noj rau me nyuam no na. Kuv mus yuav ob xab mij hab mus yuav ib thooj xwav coj lug rau cov me nyuam noj no na. Nyob muaj ntsis dleb dleb tab laj hab ces kuv ua tuaj zaug yuav li ntawd tsis laj mus yuav. Hab mus yuav ib kaas roj, ib kaas xas, xas coj lug los caij tsheb mus ua dlaag ua num hab mus ua teb no na. Cov kwv tij suav dlawg ho coj kuv qab mus saib peb lub tab laj los peb lub khw uas nyob rau ntawm peb lub xeev Moos Lab no na, cov kwv tij suav quas dlawg. Uas nyob rau peb lub Moos Lab no ces ib lub twb nyob tau lug ntev ntev li lawm, tab sis uas nyob rau pem yaj sab uas toj sab xwb hab tseem nyob rau ze rau ntswm teb Los Tsuas hab. Nyob rau dleb mus rau cov nam nroog kawg nkaus na peb lub Moos Lab no na. Mus no rau ntawm Moos Lab rau ntawm peb lub nroog xeev Theej Huav no ces yuav mus li khuam ib taav su ntag na. Muaj li 200 ki lu mev mam li mus txog ntawm peb lub xeev Theej Huav no. Nyob rau ntawm peb lub Moos Lab no ces qhov faib tau ib yam nyob laj has muab taib Moos Lab no ces faib xyoo 1990 xyaa xwb nyias muaj peb lub Moos Lab no. Es qhov lug tsim kho tej vaj tej tsev los yog tsim kho tej kev los yog cov tuab neeg uas peb hais nyob laj nyob rau nram nroog qhov tuaj li muaj 10 tau xyoo no xwb, ho ib txha qhov tuaj tsib rau xyoo xwb es kuj tsis tau vam meej, tej txoj kev no los tseem muaj ntsis yau yau. Ntawm kuv taub hau tsheb ncaj no pem ces nyob rau ntawm peb lub tsev ua hauj lwm lug rau cov nom tswv no, nyob rau lub ủy ban nhân dân huyện, yog nyob rau pem na, pem lawv ua lub koom no rau pem. Ntawm txoj kev no ces kuv yuav mus dlhau no rau pem ces kuv li mam mus yuav roj yuav xas rau sab tom nraud huyện na. Muaj ib lub cây xăng nyob rau tom qab no hab tab sis lub tod ces muaj tuab neeg coob coob es peb laub xas rau cov kas ko no ces lawv pheej cia peb ua qab ces kuv mam yuav lub tom ub na. Ho cov tsheb no ces yog cov tsheb mus rau peb lub xeev Theej Huav, peb lub nroog Theej Huav na. Tsheb no yog tsheb hu ua Hais Muis no yog. Lub tsev muaj ob theem nyob rau pem qaum kev tias peb lub ủy ban nhân dân huyện na. Ho ib puag ncig no ces puav leej yog cov Nplog los cov Nyab Laj lawv tuaj ua noj ua haus. Ntawm no muaj ib lub cây xăng nyob ntawm ib sab no hab sab lauj phem no. Ntawm kuv yuav ncaim tom lub ngã ba txoj kev no mus na, kuv yuav ncaim mus sab laug mus yuav me ntsis roj nyob rau tom lub cây xăng na. Qhov no tod ces yuav tsum mus li ib nyuag plag hov dleb hab li mam mus txug tom lub cây xăng, mus li muaj ib cây số hab na. Ntawm peb lub xeev Moos Lab no ces nws kuj nqaim nqaim li xwb, kuas yog cov tsis paub no ces ntawm no kuj muaj cov kev uas sib tshuam los kev mus ncig hov ub hov no tso nram ntug zej ntug zog hab. Yog tuaj txog hov no mas peb yuav tsum ceev faj na, kuj muaj cov kev sib ncaim mus hov ub hov no hab na. Yog kuj tsis paub cov kev no mas kuj yuam kev hab na. Ces yuav mus dhau li no tod ces mam li mus rau tom lub cây xăng. Ces kuv laiv tsheb hab kuv los tsis muaj koob thaij ces los thaij tau zoo, es kuv lam thaij ua no tau saib hab coj lug rau cov nam txiv Hmoob laug uas nyob rau huv peb lub zog los cov vaj cov tsev no nws tsis tau pum nram Mab nram Suav thiab kuv lam thaij no coj lug rau lawv ib txha saib. Ho yog cov neeg hluas tub hluas no ces tej no lawv twb pom ntau pom dlhuav lawm ces lawv kuj tsis xav saib na. Thiab yog kuv ho thaij no coj rau tej miv tub miv nyuam tau saib, thiab cov Hmoob laug laug tsis tau moog tab laj tau saib na. Ntawm no ces kuv yuav yuav roj tsheb los yog roj xas rau ntawm no lawm na. Ntawm lub kaij xas no, cov xas no lawv ua xas ciav lam no, ua xas ciav lam na. 1 lib no nws rau li 18,500 dooj na. Nyob rau lub xyoo 2021 no ces xas ho tau nci miv ntsis lawm. Ua ntej thaum qhov noj peb caug ces xas li muaj 16 txheeb mus txug 17 txheeb thiab tej xwb, tab tam sim no ces twb li 18,500 lawm. Ntawm no na, ntawm no ces kuv kuj tsis tso tham has lug hab, yog kuv tuaj dleb dleb nram ua thaij uas lawv li xwb na, kuj muag xas lawv kuj tsis pub tham no na. Lấy 400.000. Vâng. 30.000, 70.000. Bớt 30.000 mà xe. Tam sim no ces kuv los yuav roj tsheb tas ces kuv rau lug yuav khoom, yuav ob xab mij hab yuav ib thooj xwm thauj mus tsev na. Kuv los yuav khoom ntawm lub tab laj no na, lub tab laj no lub tab laj nyob laj. Kuv yuav khoom ntawm no tas ces kuv li mam mus tsev nawb. Tam sim no los hnub nyoog kuj lig lawm hab. Ib plag no xwb ces kuv mus tsev, txog tsev ho li mam noj su pem tsev los tsis muaj neeg zov tsev hab ces yuav mus tsuag tsuag txog pem tsev tso na. Cov mij no na, cov mij no peb mij haus haum, cov no cov kim tsawv na, ib thooj mij toov li no li 95 txheeb nyiaj nyob laj na. Cov mij no na, muaj ib yam li 60 thiab 55, tab cov no yog cov kim na, cov mij công nghệ Nhật Bản no, nyob rau teb chaws Nhật Bản tuaj no na. Ces kuv muab kuv kev thaij kev rub no xwb ces kuj ua tsis tau pom kuv, kuv tsuas yog thaij uas lub chaw kws kuv yuav khoom rau ntawm no sawv dlawg tau saib na. Tam sim no ces kuv yuav mus tsev lawm na. Kuv mus txoj kev no rau nrad mus na. mus na. Hnub no ces kuv yuav ob thooj mi toos hab, kuv yuav ib thooj xwb hab lug rau ib kas saas, yuav taag 400 txheeb nyiaj xwb. 400 txheeb ces yuav luj puv lub kas 30 lib lawm na. Thiab kuv yuav 30 txheeb ces puv nkaus kuv lub npeej tsheb lawm. Ces kuv tau kev lawm ces kuv rau laij li no lawm xwb rau peb tau saib. Kuv mus txog tsev ces kuv ho rau thaij tau kev hab ces ua tsaug thiab tham yuav loj zoo rau kuv lub haiv. Thiab ntawm no los tseem muaj tas npluaj na, muaj keem xab zoo thoob nyob rau qhov no, tseem tshuav no ces kuv tsis thaij tau, thaij ib txhais tes thaij ib txhais tes ces tuav tsheb tsis peem yim na. Ces los li no sib ntsib dua na cov kwv tij suav dlawg, sab ntau.